So chini dara baitolte manashong nor tini video ni thumbnail or title nugui saino man kana jeng bokokno sana naitong display khorokja bornyo nugui man kana binemong Eliza Jamatia college ni first semester poritongo kami engka 10 cheswa amo ompi area Lathane salo Eliza Jamatia no Omorpuni Bara Nogo Kotok Soroi Thwika manka au chini dara baitole manash nor kubune khanaka Lathane salo Eliza Jamatia no Bara Nogo kati khachijak eba Kotok Soroi Thwika manka belain wana masingsa Piaba Eliza Jamatia tangi saksajung Thwika bini sako tamu duku kosto tongi bothnya nangkana tabusuk jora kyabo kahamke saimeyaku eba Eliza Jamatia no buja mungsasa khlai kusuk sakao khaichiui botharmani kalaikena amabo hanyo kahamke kyabo saimane kereku te Eliza Jamatia Omorpuro nokpara tongi toma jaga thikno Kotok Soroi kathi khachijak manka bini mangkadino lokorok nugui beleno wana laijak tangi hinkai Eliza Jamatia thikno Kotok Soroi Thwika piaba bini yak ba yakungle hase nangjak mane bini yakung yasko house berajak manu bo athnya nai pruno adamara angge kaprama jora ichha khlage boram baram basai yoguibo mano eba aram kino basai bini yak bai atotrani dekhi khajano khenge khulugibo nai manu Halpano ate Englia Eliza Jamatia yakong yasko normal kanya hawa beroi eba hawa sungui Kotok Soroi Thwika manka a baki lukrok beleno wana zak yakong yasko sungui bahakile thimanka hanei sudu amsuk simia te kasakok arbo sajak tai kalayo bini jomani ri eba dress jomano nugui aro sajak te phayo jeng agini simi kebama borno saksajung themani nugo te khanawo je thainerok joto se ri kaham normal chumui phano theu theyediba Piaba Eliza Jamatia hingkai bini sako gamsa rikutu simi khajo beri eba borirok tukuna pro rino khaklapti bermano khaba khoksau dahin angya kheba haba khoksau dahin amamsik jeng sana ringlia please bujina try khadi ojaga kuna hamerota songdi Eliza Jamatia hingkai bini sako gamsa eba rukutu simi khaklapti beri nai saksasung Kotok Soroi Thwika manka Norok jodi amoni video photo kahamke nane musung tongka mokolbai hingke sine WhatsApp group wa habainadi link comment pin krijak oke phatitesa main topic go Eliza Jamatia no rikutu eba gamsa simi sako chomjak nuge kebama loko arbo daud angchako keba khorsa sikda hamya samung khlai olo rikutu eba gamsa chomroi Eliza Jamatia no kusuk sakao khasiu rikhana atike jatrija tawo kokslai tomne nukjakha But kubi kok tamo bisingo mungsa sukta huche kok tongi tongkana tabusung jora kebo saimane kerko jodi kebo bini dol eba friend circle ni bisingo bo thimani eba Eliza thimani te sanamusung tongkhanke jina contact khadi display chini Facebook te Instagram tongo yang tinor sina contact khlai jeta kubi engmani bo amoni sikango kebo be mungsa se kok share khaimani ra tongkha norok sahori manu so chini tara baitote mane song norla tamo wan su comment ke sadi Eliza Jamatia saksachungna thekana Eba keba khorsa singda mongsa khalai paithego kusuksa khashi kalama kalaikena nini wansuma comment ke sana tapokri jodi saksachung thike hanke tangi thikena logobo buma pupa taku bukok jotobai kaham college thangibo bini dolobai kaham kena tongi koksi phayu henke te tamani bagi thikena angya ke hamsaman chalani bagi rokta thima kalaikena blaino wana masingsa wansuma kabama ojaga phayu okay phadi chini next update bo kisa sing saimalaine te kaisa topic Tini phungjara ba hanya khoroksa buri Rekha debarmani mangkatise manchauka au nor kune khanaka tini phung achuk jora Rekha debarma mongai burini bini thuma chuki sakause Kotok Soroi jakse manchauke blaken wana masingsa piaba Rekha debarma tangi saksachung Kotok Soroi Thwika eba bono buda keba khoroksa sik botharma kalaikena akongno tei Rekha debarma nukhuni borok tabuk salai tongka Bwsai Rahul debarma se bihik Rekha no bothar kana hanei salaimani nukjaka tangi hinkai buri Rekha bai Bwsai Rahul borok kajike nukung khamani 13 years eba 13 bosorok angkana A 13 bosoni bisingo pula jara khorni kahamkene tongi tomani but tabu last paithago hankai bihik Bwsai kathalai maya salprom walai mani mang nuk tongka Gana gini tone lukurok te mani salose bihik Bwsai mai che tholai mani kaham kerengke but tin phung achuga hankanyo bihik Rekha debarmano kosuk sakose Kotok Soroi jakse manchiu Mane bihik Bwsai tholai mani achuki sakawase Kotok Soroi manka aba hatai belaken wana masingsa hedam ti koron kanawi so chin intra baitole munai shong Rekha debarma saksachungna thima kalakya eba kobuja Bwsai bono botharka nini wansuma wo comment ke sadi ning boma ha ingjak te o incident engka Bisram Gonjone Rajkumar Para
En o thine bere Rekha dewarma nukuni borok tabuk je Bwsai Rahul dewarma no majra beri tongmani bono chini bwsajano botharo bono bihigno botharo Rekhano amake majra simla bisingtino Bisram Gonjoni police rok je Bwsai Rahul no tabuk romwe telangi tonija kok singna bagui.